Mwandiki munene wa rwang'i rwa kithomo kia utia kana TVETs, Daktari Esther Thaara, nooritie nthuki mbithi baria barikitie kithomo gia secondary batonye kiri masukuru jaja kenda bomba kugunika na mathomo jaja ja kwejanwa. Kwaugite thirikari ya Rais Ruto niirutanirite gutigira cukuru iji ni kuguna bukatha aana baba. Mwandiki wetu wa nteto Anthony Kathenya agaturikithiria. Mwandiki munene kiri ministry ya kithomo ndi ya department ya mathomo ma cukuru jia TVET, Esther Thaara Moria, ni auritie imwana, mono mono biria birikitie cukuru makui, kujukia itagaria ria gutonya kiri cukuru jia TVET kenda kwendereithia mathomo na kwigwatira uume bwa gucaria wira nteere cionthe cia nthi ino amwe na nja ya Kenya. There has been this notion that TVET is for those who have not done well in school or in to tell everybody across the world that TVET is the place to be. Why? Because TVET is where we want or we will get the right skills to be able to do whatever it is that you want to do, not only in our country, but across the globe. Moria ariuga thirikari ni ibanganitie gutigira imwana bikugwata uume bwa kuruta wira kiri makambuni mwanya mwanya, iri njira imwe ya gutigira imwana bikwona wira, ira ni agenda ya thirikari ya Rais William Ruto. We want to inculcate absolute skills in our youth. We have had situations where our youth have gone to work across the borders without those necessary skills, and it hasn't ended up very, very well. We want to change that space. We want to change that space. We want to skill our youth in such a way that they can fit anywhere in the world, and we want to do whatever it takes to even ensure that for most time of their training, 70% they are in industry to be able to get those absolute skills. Today, you'll be telling a young person it's okay to be a welder and a certain level, right? Or an electrician. So we need to advocate for these emerging occupations. And I stand here as a big advocate on TVET and youth. Mwandiki uju munene uria akwaragia kagita ka uruguri bwa kamiti ya mwanya ya kuraithiria mathomo ma TVET na gutigira guti imwana bigutigwa nyuma, ariuga Rais William Ruto nianenkanite watho bwa gutigira cukuru cia TVET ni igwakwa kiri icigo bunge cionthe, amwe na gutigira cukuru ino jina ifaa jia mathomo jia kwigana kenda gutigira mathomo ma TVET ni makuthi na mbere wega. The president has already ordered the establishment of TVET institutions across the country in all the constituencies. And we are also installing digital labs in all the constituencies, so that all our youth, whether in whichever part of the country, in ASAL areas and everywhere, are able to get these skills that we are talking about, and also to be able to access international work from the digital labs that the president is putting up across the country. O kagita, akandiki ba mauku a Kenya ni bauritie thirikari gwitukira ministry ya kithomo kwambiria kubagurira mauku na kumatonyia kiri mutaratara kithomo nkiruki ya kugura mbuku ino kuma kiandiki ba nja. What I would urge our government is to simplify the process for the local authors so that our books can reach the schools and our libraries. Right now, we are many of us. There are many authors who have done books. They are out there in our library, maybe just one sample, but government has not taken the initiative to start buying off from the authors or the writers of this country so that we can find our books now in schools and they guide us. We need that guidance to know what we need to remove or add in our books so that they are in the corridors of the schools. Because we are the parents. We are the ones who have seen the challenges our children have gone through. And so our books should feature more. I feel very sad when I go to a school and all the books are from abroad. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.